Nanga. Ethi zisitya ndedwa khomba izomntana futhi izenza ngabo. Asiqale nje ngalo mhlabeni. Khomba izayo. Ewe. Ngenzani na? Ndakubomba uyaphila. Kodwa mina ndiphila. Kunabantu manje ndithi xa sengihleli nawe. Bamane bengijonga abantu bo. Bese beberhala gqitha bona ngabo. Bayarhala. Ngimnaka. Andithanda uveba, ngiyangithanda uveba bo. Uke futhi. Ngizami ke mina kuthena ushimana. Uthanda upha. Kuba ushimana ke. Uzibona ke. Ngizunga mama. Sintoni? Hayi, uthi ngidle. Simanje. Hayibo. Usemzani? Undise. Ngele. Baba yo. Nambeki. Ngengosi. Uzathi ka. Mubhala ngokuthi. Hayi, yamaza mama njele chips. Sithengo. Kodwa wazama kodwa. Ngothi Mama. Lakunceda kodwa. yo sithenga. Yamaza uthinde. Yebo, it's me. Hayi, ngoba sikaphela imasi. Anokho silahlele phepha na. Ulethe ngapha, kwenza ngami. Hayi, ngulahle. Wose. Manje nje uzosaphi? Bule manje nje. Hayi, lahlela phela. Ngiyachaphile nje. Hayi, na. Ngiyachaphile nje. Na. Hayi, imasi chips nantya. Hayi ndole. Igakho siphathele amanzi. Ela plastic elana. Sifuna amanzi. Hayi man. Phepha man. Inaba liphaphathekile apha man kwazidawo zakhona. Mhlawumbe ngalijonga ke. Cause hayi amanzi apha ngoyadiyakala. Chips izomila apha emqaleni. Ingabikho. Phepha man. Uchaphele akumani utya nanje. Akaniyeke ndihamba. Ngelinye ixesha mani, Ewe. uthi liphele phepha ke. Hayi man phepha man. Ndilahlile man papa. Yabo. Leke ndihambe ndiyothenga ezinye chips. Cause hayi unathi ukhe uhlale phansi utye ungacelwa. Utye man, ngihluthi man, ndihlile ekhaya. Awuxa utyile ke wena uyakho akho uyiphi mani. Ndithanda nomuntu xa ityile kowakho. Undityeni usekhona kodwa. Bensitye ke mna ke apha. Sangu. Nasike chips. Hey bafethu. Ngambona uSK. Ngeke sixoxa noma ngoku. Ube lapha ngathi ufike kunyabe. Sike chips zimnandi gqitho. Akawenze mfethu. Uyatya. It's me. Nandi. Usapho ndilahlile. Ndifuna usimphethe namanzi. Kweli phepha. Yo. Sentya nje. Run. Hayi, mandishiya. Benza ukroba nje uSK yabo. Man mhlawumbe ngamfumana lapha endleleni. Ayakho ngxaki mfethu. Njalo ngihambeni man. Koxolekake. Thatha Okay. lapha. Hey. Ikhathi ngiyabafaka nje.